and welcome to Prudent Media News. First up, a look at the top stories. In an exclusive interview to Prudent, Gadkari makes a historical statement. Says Ram Mandir issue not for political parties. It should be left for sadhus and saints. Finally, 26/11 lone survivor terrorist Ajmal Kasab gets death penalty for 26/11 attack. Ujjwal Nikam says Kasab's fate will be different from Afzal Guru. Nitin Gadkari condemns misuse of CBI by the UPA government, threatens nationwide agitation. BJP to take the issue to Parliament. Goa bench of the Bombay High Court adjourns anticipatory bail plea of absconding cop Sanjay Parab on Thursday. DYSP Chandrakant Salgaonkar appeals people to provide tip on Parab. Sports Sciences and Research Center in Mapsa is one of the best in the country, says sports psychologist Dr. Sanjeev Sani. And Salgaonkar Sports Club score a crucial victory in I-League. 3 points lift the Green Brigade out of relegation zone. Now the news in detail. In an exclusive interview to Prudent, National President of the BJP, Nitin Gadkari, has made a historical statement. Gadkari has said that Mandir issue should be a mudda for any political party. He has asked government to come to an amicable solution on the issue. Rest, he has said, should be left to sadhus and saints. BJP National President Nitin Gadkari said that Ram Mandir issue should not be treated as a political issue. It is a matter of faith. लेकिन आपने भी 2 दिन पहले स्टेटमेंट किया था कि राम मंदिर अभी भी हमारी अस्मिता है। लगता नहीं कि ये 2 बातें जो आप कह रहे हैं इनमें विरोधाभास है? बिल्कुल नहीं है। देखिए, प्रभु रामचंद्र इस देश के करोड़ों लोगों के आस्था के प्रतीक हैं। उनका जन्म स्थान बदला नहीं जाता, जो जन्म हुआ वही स्थान है। तो ये उनकी भावना है कि भाई हमारे वहाँ जन्म, वहाँ एक राम मंदिर बने, और जो जगह है वो डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर है और उसको मुसलमान मस्जिद कहते हैं, हिंदू मंदिर कहते हैं। मुझे क्या लगता है कि ये विषय राजनीतिक पार्टी का नहीं होना चाहिए। ये विषय साधु संत, देश की जनता, और मुझे लगता है हमारी सरकार इसमें सबको ले, एक समन्वय की भूमिका ले और इसकी कटुता को टालकर राजनीति से ऊपर उठकर और वोट बैंक पॉलिटिक्स से न जोड़ते हुए इसका निर्णय करें। Gadkari said that Parrikar will mainly focus on Goa in spite of his role in center. बीजेपी की चिंता नहीं लगती अगर वहाँ पे जाते हैं, अगर उनका जो फोकस अगर वहाँ पे रहता है। उनका मुख्य कार्य तो गोवा में रहेगा ही ना, वो थोड़ी बदल रहा है। केवल एक सेल के रूप में, संयोजक के रूप में उतना ही काम उनको दिया है। Gadkari says BJP will bounce back to power in Goa. पिछली बार भी थी, पिछली बार भी बहुत एजिटेशन हुई थी, फिर भी बीजेपी कैपिटलाइज नहीं कर पाई। इस बार कर ली और इस बार यश मिलेगी। देखिए, क्यों हुआ और क्यों नहीं हुआ इसके जवाब तो नहीं दिए जा सकते। पिछले बार हमको अपेक्षित यश मिला नहीं, पर इस बार हम पूरी मेजोरिटी से ताकत से जीतेंगे, ऐसा मेरा विश्वास। कुछ स्पेशल एफर्ट्स लेंगे आप, क्योंकि गोवा में जो क्रिश्चियन और मुस्लिम समाज की परसेंटेज है, क्रिश्चियन समाज की वो बहुत बड़ी है। गोवा के हमारे नेता ही क्षमतावान हैं और जहाँ जहाँ वो कहेंगे वो पूरी ताकत के साथ उनके पीछे खड़े रहेंगे और गोवा का इतिहास बदलेगा। और मेरा विश्वास है कि इस बार गोवा में हम ताकत के साथ चुनकर आएंगे। Bureau Report, Prudent Media. Pakistani terrorist Ajmal Kasab has been ordered death penalty in the 26/11 Mumbai terror attack case. Kasab broke down in court when special court awarded him death sentence on 4 counts on Thursday. He has also been given life term on 5 counts. Kasab has been found guilty of murdering 7 people, helping murder of 159 others and waging war against India. और अनलॉफुल एक्टिविटीज के मुताबिक सेक्शन 16 के तहत कसाब को फांसी की सजा मुकर्रर की है। आज इस फैसले से मैं खुश हूं, क्योंकि पीड़ितों के घाव भरने की मेरी कोशिश सफल हुई है। पीड़ितों के
परिवारों का उनका आंसू पुछने का काम भी जो तरह से हमारी पुलिस कर्मियों ने और हमारी प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी ने किया है, इसलिए भी मैं खुश हूं। While announcing the sentence, the judge M.L. Tahiliani said words could not describe the brutality of 26/11 attack. This man has lost the right of getting humanitarian benefit, the judge said. He said there would be no chance that Kasab would reform and that there was no option but to give the death penalty. He observed that undue sympathy would do harm and leniency could not be shown. Kasab, who had held his nerves through it all, broke down as he was sentenced to death. Tears rolled down Kasab's face and the judge instructed that he be taken out for a drink of water. The security at once said that the water should not be served in a metal container as he might try to harm himself. When he was asked if he had anything to say, Kasab mutely shook his head to say no. The death penalty will not be implemented immediately. Kasab has the option of appealing to higher courts and can also file a mercy petition for the consideration of President Pratibha Patil. But finally, for the crores of Indians, the beloved ones of those who died in the brutal 26/11 terror attack, the verdict has been pronounced finally. Let's wait for its execution. Bureau Report, Prudent Media. BJP chief Nitin Gadkari has condemned the blatant misuse of CBI by the UPA government. He has threatened to take the issue to Parliament. Party has also threatened of a nationwide agitation on the issue. Gadkari has also shown his full confidence in the victory of the party in the next Goa Assembly elections. Gadkari is on a Goa visit for the first time as the party president. Nitin Gadkari reached on the Daboli airport at around 10:30 am. As soon as he reached, he paid a visit at the Samadhi of Bahu Saheb Bandhodkar at Miramar. He was welcomed by local MLAs and party workers. While addressing the press, he severely criticized the UPA government for blatantly misusing the CBI. CBIचा सध्या मिसयूज मोठ्या प्रमाणात सुरू आहे आणि यामध्ये स्वतःचे जे काँग्रेस पक्षाचे नेते आहेत ते जे त्यांच्यावर विविध प्रकारचे गुन्हे आणि सीबीआयच्या चौकशी लागल्या आहेत त्यांना त्यामध्ये कसं निर्दोष मुक्त करणं आणि विरोधी पक्षाच्या नेत्यांना या सर्व कामामध्ये सीबीआयचं प्रेशर निर्माण करून त्यांचा पॉलिटिकल ब्लॅकमेलिंग कसं करणं किंवा विंडक्टिव्ह पॉलिटिक्सने त्यांना त्रास कसं देणं असं धोरण यूपीएचं राहिलेलं आहे. Gadkari said party will take the issue to the parliament. He also informed that the party workers will demonstrate outside the CBI offices on the 12th of May. पार्लमेंटमध्ये आणि पार्लमेंटच्या बाहेर या विषयावर भारतीय जनता पार्टी तीव्र आंदोलन करणार आहे. 12 तारखेला देशभरातल्या सर्व राजधान्यांमध्ये सीबीआयचे ऑफिसेस ज्या ठिकाणी आहेत त्या ठिकाणी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते तीव्र निदर्शनं करणार आहेत आणि लोकशाहीमध्ये अशा प्रकारे विंडक्टिव्ह ॲटिट्यूड घेऊन केवळ आपल्या पॉलिटिकल अपोनंटला हरास करण्याकरता सीबीआयचा जो मिसयूज सुरू आहे हा सरकारने त्वरित थांबवावा अशी माझी मागणी आहे. Gadkari is confident about the party's victory in the upcoming Goa Assembly elections. गोव्याचा विकास व्हावा आणि गोव्यात एक स्वच्छ प्रशासन आणि भ्रष्टाचार मुक्त आणि विकासाभिमुख असं एबल सरकार देण्याची क्षमता भारतीय जनता पार्टीमध्ये आहे. थोडाफार कमी मागच्या वेळी पडली होती, त्या कमीचा आम्ही शोध घेतलेला आहे आणि मी 2 दिवस इथे आहे. त्या काळात गोव्यातल्या पदाधिकाऱ्यांशी चर्चा करून त्यांच्यात क्षमता आहे की ते सगळ्या त्रुटी दुरुस्त करण्याच्या. त्यांना याबाबतीत जे सहकार्य लागेल ते सगळं केंद्रीय भारतीय जनता पार्टी देईल आणि माझा विश्वास आहे की येणाऱ्या विधानसभेच्या निवडणुकीत भारतीय जनता पार्टीचं सरकार पूर्ण मेजॉरिटीने गोव्यात येईल. Gadkari further said that BJP will work as a development-oriented party in the state. They will work for the better prospects of the state. दल बदलू आणि भ्रष्ट सरकारपासून गोव्याच्या जनतेला मुक्त करून एक एबल परफॉर्मिंग कॅरेक्टरचं इंटिग्रिटीचं स्वच्छ प्रशासन असणारं आणि डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड हे देशामध्ये एक परफॉर्मिंग स्टेट म्हणून काम करणारं सरकार म्हणून एक चांगलं सरकार स्टेबल सरकार आम्ही देऊ शकतो. Gadkari will leave the state on Thursday evening. He has to leave due to some political crisis at Jharkhand. He will come back on Friday to attend a public meeting at Azad Maidan. Bureau Report, Prudent Media. Time now for a short break. Stay tuned for more news.